olmalı her annenin sevgili konuklar. Demlediği çayı süzerek getirmesini seyrettiği, pişirdiği kahvenin tadında gizlediği, özenle beslediği. Bir de annesi olmalı her kızın. Konuşurken dil verecek, yürürken el verecek, karşılıksız sevecek, hasretle sarılacak. Tıpkı az sonra sahneye gelecek solistlerimizden anne Vildan Dicle ve kızı Mine Doğan gibi. Bakalım birbirlerine nasıl seslenecekler? Gözde yaşla gülüm